Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat Bulan Galeri. Oke, hari ini saya sedang kurang enak badan dan saya sedang kena batuk dan pilek. Nah, ini dan saya coba terapi dengan menggunakan tanaman obat herbal ya tentunya. Dan ini sudah dibuatkan oleh istri saya. Kita lihat aja ya apa aja sih obat herbal. Nah, ini ada daun sirih dan direbus ya, daun sirih dan teman-temannya. Nah, ini saya nggak sebutin namanya karena rahasia, dan teman-temannya. Oke, dan nanti kita akan lakukan proses ungkep ya, jadi nanti saya menggunakan sarung untuk menguapkan ke daerah muka saya ya, jadi diuapkan. Oke. Saya gunakan sarung seperti ini untuk menutup kepala saya, anggota kepala saya, dan nanti ini yang tebusan tadi kita ambil uapnya dengan cara saya masuk ke seperti ini. Nah, proses ini itu sampai ya intinya sampai kita nyaman aja, dan memang fungsinya adalah menguapkan dari area dimana pilek itu sendiri. Oke, selamat mencoba. Saya akan coba sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.